Чӑваш Ен 100 000 тӗрӗпе пуян пулсан, Оренбург тӑрӑхӗ вара мамӑк тутӑрӗпе палӑрса тӑрать. Икӗ ӗмӗр каялла аталаннӑ ӑсталӑх хӑйӗн илемлӗ эрешӗсемпе халӗ те тӗлӗнтерме пӑрахмасть. Пӗтӗм тӗнчери алӑ ӗҫӗсен кунӗнче Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Оренбург мамӑк тутӑрӗн куравӗ уҫӑлчӗ. Унта пӗрремӗш ҫитсе куракансен йышӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Оренбург тутӑрӗ Совет Союзӗнче пурӑннӑ кашни хӗрарӑмӑн, кашни пикен ӗмӗчӗ пулнӑ тесен те йӑнӑш мар. Вӑл хӑйне евӗрлӗ те илемлӗ эрешӗпе, ҫирӗплӗхӗпе тата ҫӑмӑллӑхӗпе илӗртет. Пуҫа ҫыхмалли хатӗре ҫак паха енсемпе пуянлатма Оренбург тӑрӑхӗнчи ҫанталӑк уйрӑмлӑхӗсем пулӑшаҫҫӗ иккен. Шӑпах шӑрӑх та типӗ ҫулла, Сивӗ хӗл кунӗсем Оренбург качакисене ҫитӗнтерме май параҫҫӗ. Вӗсен ҫӑмӗнчен вара ҫакнашкал тутӑрсем ҫыхаҫҫӗ те. Куравра 2018-2020 ҫулсенчи тутӑрсене курма пулать. Вӗсене 50-60-мӗш ҫулсенчи тӗслӗхсене тӗпе хурса ҫыхнӑ. Хӑйне евӗрлӗ курав Чӑваш Енре пӗрремӗш хут иртет. Кунта мамӑк тутрин илемӗпе киленме, ҫавӑн пекех Оренбург тӑрӑхӗнче тутӑр ҫыхас ӑсталӑха еплерех аталантарнине пӗлме май пур. Курав тепӗр ҫулчченех ӗҫлӗ. Оренбург тутрисем пӗринчен тепри илемлӗ. Чӑваш Ен ҫыннисем ҫак паха тупрапа кӑрлач уйӑхӗн 8-мӗшӗчченех паллашма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев.